Governu Reinu Unidu hakarak apoia Timor-Leste iha setór edukasaun ba labarik, iha área saúde, no mós kapasita dezenvolvimentu rekursus umanus iha Timor-Leste. Segunda-feira loraik, Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu audiénsia husi Embaixadór Reinu Unidu ba Timor-Leste, Owen Jenkins, ho ekipa iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili. Hafoin enkontru, Embaixadór Reinu Unidu iha Timor-Leste ne'e hateten, Reinu Unidu apoiu relasaun diplomata ba Timor-Leste ne'e la'ós foin mak hahú, maibé uluk kedas, dezde Timor-Leste ukun an, no Reinu Unidu hakarak kontinua relasaun amizade entre nasaun rua ne'e iha futuru. Reinu Unidu suporta Timor-Leste ninian relasaun diplomátika ne'e la'ós foin agora, mas dezde Timor-Leste ukun an. Nune'e hakarak kontinua nafatin relasaun amigavel ne'e ho Timor-Leste iha tempu oin mai, iha setór saida de'it ne'ebé mak ita presiza. Thank you very much. Área saida de'it maka Reinu Unidu ne'e atu ajuda? What kind of area, most specific, Timor-Leste, UK to support Timor-Leste? So this was one thing we discussed with the President. Ida-ne'e mak nia, ohin ami diskute ho Señór Prezidente. So we're keen to support Timor-Leste's work to support its children, particularly in the health and education sphere. But also we want to support the government of Timor-Leste in capacity building in support of the roadmap towards ASEAN accession. Sira hakarak suporta liu Timor-Leste iha área ba suporta liuliu labarik sira, edukasaun ba labarik sira, nutrisaun ba labarik sira, nune'e mós setór sira ida ikus. Nune'e mós kapasita dezenvolvimentu rekursus umanus iha Timor-Leste. Ohin Señór Prezidente mós ko'alia kona-ba ita-nian, No Xefe Estadu Timor-Leste enkoraja nafatin Governu Reinu Unidu hodi husu Reinu Unidu nia kontribuisaun ajuda Timor-Leste, liuliu demokrasia ne'ebé daudauk ne'e Timor-Leste hala'o hela. Reportajen Selfiana Kait, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.